Al hadisu utawi iki iku hadis atasiu kang nomor 9 wala isyuna lan 20 iku an Mu'adz bin Jabalin cinarita saking Mu'adz bin Jabal radhiya mugi-mugi ngridani anhu saking Mu'adz bin Jabal apa kala ngendika sapa Mu'adz kultu ngendikan sapa ingsun ngomong sapa ingsun ya Rasulullah wahai Rasulullah akhbir mugi paring khabar tuan ni ing ingsun bi amalin kelawan amal yudkhiluni kang mlebuaken apa amal ing ingsun al jannata ing swarga. Wahai Rasulullah, beritakanlah kepadaku tentang amal yang bisa memasukkanku ke dalam surga. Wa yubaidu lan ngedohaken apa amal ni ing ingsun nganin nari sang neraka dan amal-amal yang menyebabkan aku terhindar terjauh dari api neraka. Maka mendengar permintaan tersebut Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu kola ketika sapa Kanjeng Nabi laqad sa'alta lamun teman-teman nyuwun sapa sira an adimin sanging perkara kang agung wa innahu lan sak temene amal iku layasirun yakti gampang ngalaman ing atase wong yassara kang gampangaken hu ing man sinten Allah Gusti Allah taala mahulur sinten Allah alaihi ing atase amal tak budu nyembah sira Allah ing Allah la tusyriku lan aja nyekutukaken sapa sira bihi kelawan Allah nyekutukaken kelawan apa syai'an ing suci-suci watu ki mulan jumenengono sapa sira as-sholata ing salat watu tilan awiya sapa sira az-zakata ing zakat wa tasumulan poso sapa sira Ramadan ing bulan Ramadan wa tahujju lan haji sapa sira al-baita ing Baitullah. Kemudian ketika Rasulullah mendengar permintaan dari Mu'adz bin Jabal terkait amal-amal yang bisa menyebabkan masuk surga dan terhindar dari api neraka, Rasulullah kemudian bersabda, kamu wahai Mu'adz itu bertanya terkait hal-hal yang sangat agung, hal-hal yang apabila Allah memudahkan hal itu terjadi maka akanlah mudah. Dan hal itu apa? Yaitu ta'budullah, kita diwajibkan untuk menyembah kepada Allah dan tidak menyekutukannya. Kemudian kita menjalankan sholat, mengeluarkan zakat, puasa di bulan Ramadan, haji di Baitullah. Apabila kita bisa melaksanakan 5 perkara ini, niscaya kita akan masuk surga dan terhindar dari api neraka. Tentunya hal ini tidak dilakukan sekali, 2 kali, tidak. Hal ini dilakukan terus menerus, kontinu. Sebagai seorang muslim, kita memiliki kewajiban untuk menjalankan kewajiban ini secara terus menerus sampai akhir hayat. Bahkan dalam hal sholat misalkan, sholat itu merupakan imaduddin, tiangnya agama, merupakan perkara yang paling pertama dihisab oleh Allah, merupakan perkara yang sangat tidak mungkin untuk ditinggalkan meskipun ada toleransi. Bahkan kalau kita tidak bisa sholat secara berdiri, kita diwajibkan sholat secara duduk. Kalau tidak bisa secara duduk, kita diwajibkan sholat secara turu miring. Kalau tidak bisa turu miring, kita diwajibkan sholat secara terbaring. Kalau tidak diwajibkan sholat secara terbaring, tetap tidak bisa, kita diwajibkan sholat ketip-ketip tok isaroh wisa isone. Bahkan kalau isaroh bergerak tidak bisa, kita tetap diwajibkan untuk renteng di hati, aku sekarang sholat duhur, sekarang sholat asar. Ngoten. Ini merupakan salah satu kewajiban orang Islam yang mana sangat penting dalam kehidupan kita. Karena wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah itu tidak menciptakan manusia dan hewan kecuali hanya untuk ibadah. Ibadahnya itu apa? Ya melakukan kewajiban-kewajiban ini, menjauhi larangan-larangannya Allah dan menjalankan perintah-perintahnya Allah. Ini merupakan wujud dari kewajiban. Sebagai seorang Islam tentunya kita wajib melaksanakan hal itu. Bahkan hal ini merupakan perkara yang agung, kata Rasulullah ketika ditanya oleh Mu'adz bin Jabal. Tumakola nuli ngendikan sapa Kanjeng Nabi, ala adulluka ana to durung nuduhaken ingsun ing sira ala abwabil khairi ing atase pira-pira lawange kebagusan. Asomu utawi poso iku junnatun dadi tameng. Wasoddaqatu utawi sedekah iku tutfi'u bisa nolak, bisa nglebur apa sedekah al khati'ata ing keluputan
ing perkara kang Allah kama kaya barang yutfi'u kang bisa nyirep utawa mateni apa almau banyu annara ing geni wasolatu lan salat wasolatu rajulan salate wong lanang fi jawfil lalin dalam tengah wengi ing dalam jerone wengi tumatala nuli maca sapa rajul tatajaffa lan dadi bengkak apa junubuhum pira-pira lambunge mukminin nganil mandoji saking pira-pira nggon turune mukminin hatta balagha sehingga temeka sapa Kanjeng Nabi yakmaluna ing lafat yakmalu. Kemudian Kanjeng Nabi bersabda lagi, apakah aku tidak memberitahumu tentang pintu-pintu kebagusan? Kenapa kok sehingga kamu tanya perkara yang bisa memasukkan ke dalam surga dan ke dalam neraka? Apakah kamu enggak iling wahai Mu'ad tentang pintu-pintu kebagusan? Puasa itu kan junnah, puasa itu menjadi tameng, menjadi benteng. Kemudian sedekah itu bisa melebur hal-hal yang jelek, bisa melebur kesalahan-kesalahan, seperti meleburkannya air terhadap api yang menyala-nyala. Itu sedekah. Dan sholat malamnya seseorang, kemudian seseorang itu membaca Al-Quran, dan bahkan sampai ada seseorang yang perutnya bengkak karena menahan lapar. Apakah kamu tidak iling wahai Mu'ad terhadap pintu-pintu kebaikan itu banyak sekali? Hatta balagha yakmaluna, sehingga Kanjeng Nabi sampai dalam kata yakmalun. Jadi pintu-pintu kebaikan itu banyak sekali wahai Mu'ad, wahai orang Islam. Jadi selain kita menjalankan apa yang ada dalam 5 rukun Islam, kita bisa menempuh jalan menuju surga dan menjauhi neraka dengan pintu-pintu kebaikan ini. Ada sedekah, ada berpuasa, ada sholat malam, ada apalagi ada membaca Al-Quran dan seterusnya dan seterusnya. Itu merupakan pintu-pintu kebaikan yang akan mengantarkan kita terhadap pintu surga. Tumakola nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi, Allah ukhbiruka ana ta ora ngabari sapa ingsun ing sira wahai Mu'ad birosil amri kelawan pucuke kelawan ndase perkara wa umudihi lan sokone amr wa dirwati sanamihi lan dhuwure punuke amr. Kultu mongko jawab sapa Mu'ad, bala nggih ya Rasulullah, nggih wahai Rasul, saya sudah tahu, saya sudah mendengarkan, saya sudah mendapatkan kabar dari panjenengan terkait hal-hal tersebut. Ya kala mongko jawab sapa Kanjeng Nabi, Rasul amri utawi Rasul amri kepalane perkara, pusat dari perkara iku al-islamu Islam. Wa umuduhu utawi cagake Islam iku as-sholatu salat. Wa dirwatu sanamihi utawi dhuwure punuke amr iku al-jihadu jihad. Tummakola nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi, ala ukhbiruka ana ta ora ngabari sapa ingsun ing sira wahai Mu'ad bimilakin kelawan kukuwe dalika mengkono-mengkono amr kulih ya sakabehane tali. Kal kuntu mongko jawab sapa Umar, bala nggih wahai Rasul ya Rasulullah. Fa akhadha mongko ngalap sapa Kanjeng Nabi bilisanihi kelawan lisane Kanjeng Nabi. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi, kufa nyegao sira ngalaika ing atase awak dhewe sira hada ing mengkono-mengkono hada ing iki lisan. Kultu mongko ngendika sapa ingsun, ya Nabi Allah wahai Kanjeng Nabi, wa ana utawi ingsun iku al-makhiduna yakti pira-pira wong kang den tetepi bima kelawan barang natakallamu kang guneman sapa ingsun bihi kelawan lisan. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, sakilat ka ngilangan ngilangono temen ing sira sapa umuka ngilangan no temen ing sira sapa umuka ibu sira. Wahal yakubu lan ana ta ora nibakake annasa ing menungso finnari ing dalem neraka ala wujuhihim ing atase wajahin nas. Au qala utawa ngendika sapa Kanjeng Nabi,
ngala manakhirihim ing atase janur irungin nas illa hasaidul alsinatihim kecuali pira-pira pengucape lisanin nas. Ruang riwayatakan hu ing hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi wa qala ngendika sapa Imam Tirmidzi hadis utawi iki iku hadis iku hasanun rupa hadis hasan sahihun tukang sahih. Setelah mendengarkan penjelasan tersebut, Kanjeng Nabi mengingatkan lagi, wahai Mu'ad, apakah aku tidak mengabarkan kepadamu bahwasanya Rasul Amr dan Umuduhu pusat dari perkara dan cagak-cagak penyangga perkara tersebut dan besarnya perkara tersebut itu apa? Nggih wahai Rasul, saya sudah mendengarkan penjelasan tersebut dari panjenengan. Kemudian Kanjeng Nabi menjelaskan kembali, pusat dari perkara itu adalah Islam. Pusat dari perkara itu adalah Islam. Cagak-cagak Islam, cagak-cagak Islam, penyangga-penyangga Islam itu adalah sholat. Dan tinggi dari penyangga tersebut, tinggi dari punuknya puncak, tinggi puncaknya Amr tersebut itu adalah jihad. Jadi puncak dari Amrul Islam ini adalah jihad. Kemudian Kanjeng Nabi berkata lagi, wahai Umar, apakah aku tidak mengabarkan kepadamu terhadap kekuatannya kekuatannya hal tersebut? Maka si Mu'ad bin Jabal ini menjawab, wahai Rasul. Kemudian Kanjeng Nabi mengambil lisannya dan berkata, cukupkanlah apa yang sudah aku berikan kepadamu terhadap ini. Jadi penjelasan tersebut dianggap cukup oleh Umar. Ngoten. Itu penjelasan hadis yang ke-29. Jadi banyak hal yang bisa kita lakukan guna untuk menuju surga dan menjauhi neraka. Ada banyak sekali hal yang bisa kita pakai. Niku hadis terakhir pada malam hari ini, mungkin bermanfaat. Monggo muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.